Karbi Anglong la-an kelang me, alir cham lapuan sengge same. Langtha jo sap arvo si lirseng. Pirthe monit atum ta lasonsi kedo. Iseng vele reng melo putangte la babi asonsi kaike ta thithe lirseng. Lahenlo pirthe kedo me. Hai. Sa. Monit akai along sa ke akenangsot. Sa ave pulotangte monit akai along ke heno. Dawai pen danglok, color pen danglok. Sa henlo pirthe kadokave along kedun-et ke color, dawai color pen chinglok, pirthe color pen chinglok. Langme, pi apotsi Assam along sa katiki a-product piret ma pulotangte lahenlo. Assam ante itum Karbi Anglong henlo kemina. Sa, langtha lake Karbi Anglong asa lo, langmepik jo, arvo langme-o jo. No. Langmepik. Neta lasonsi pirthe kedo ke som kabuchene sengkarong nangji de. Hai, lapu-an kelang me, liso Karbi apirthe, lahenlo bang aso ke nangkethiji kaike mon-e. Karbi chechinine, cherai kom thekthe longri, la non pusitame. Lahenlo don marli, jirpi jirpo, don rap, korte ingjir, kopi athesi bang akhei ilitum Karbi aphan ikelang rep, ikelang rop, ike lahenlo je, ilitum adet ke akhali dopiklang, lapen ilitum adet henlo kedo menei, lapen kangsam nei, lapen khei angbong sitame kangsam nei, ilitum alongri henlo. Lasi bang akhei ke ilitum alongri aphan nangkethiji mon-e, lapen ilitum akhei aphan nangpavirji mon-e. Lasi non ta langdam lonang, ilitum aphan ke akhei akhei, ilitum aphan nangpavirji aphansi bang akhei ke nangribomlo. Assam pen nangpetchet, Meghalaya pen nangpetchet, dei, Nagaland pen nangpetchet, ave chet chet, Karbi Anglong ke nangchekom he. Non ke ha Bihari atum apai ilitum alongle nangkacherai. Non puta ilitum Karbi akhei ning isi thekthelang. Lahenlo ilitum Karbi akhei non puta kevir arni arni ta ingtontedetlo. Ilitum adet along, ilitum alongri along, sakuri ave, bakuri ave, kechongdap nam nang ha konane bang apirthe. Nangli kaporhi do tame, nangli BA MA pass det setame, nangli sakuri longle. Kopi apot, bang akhei ke tangka poisa do, bang namdet. Ilitum komatlo kechokche le putangte council keja atum. Bang poisa pen beilet, council atum aphan. Poisa pen beilet amat Karbi Anglong ta pacharvosai. Tangka ta ili Karbi ke ave, sakuri ta ave, kheti ta choklem thekthe, ajat avarsai ta ave. Mesen industry ilitum Karbi Anglong setame ave. Mesen mesen a-factory ilitum Karbi Anglong kethe keding atum ta, tangka poisa do atum ta bonai ne. Rod a-factory ta ave, cement factory do seta bang kacheraidet, lapen aparta prekjam prekjam a-factory ta ave. Ilitum akehelo kehelo chongdat nam nang. Seta asontin ta ilitum Karbi Anglong pensi, halahai a-factory along ta ilitum Karbi Anglong pensi kepon, kechongdat nam nang ilitum ha bang adim. Ilitum adim jongsi lahai a-factory prekjam prekjam, sandal pen chenglok pirthe kadokave peri punon lahai a-factory jongsi ili Karbi Anglong do pulo tangte, ilitum Karbi akhei si ladak ta chongdat longpo, non kechongdat nam nang ke bang apirthe. Ilitum Karbi Anglong akethe kere atum. Pini arni anta isonnat ta mesen a-factory ilitum along nangbibe. Sakuri, ajat asakuri punon, hem karkok pen chenglok pirthe kadokave anta bang akhei si nangcherai-et. Ilitum Karbi akhei ke avedet. Kechoklem nang ke nangli pen neli ke hajira, arnivang, bang hem hajira kedun nang, bang akhei hem si ili ke chongdat dam nang. Komatlo? Karbi Anglong keja kethek kere, Council keja, CEM, EM, MP, MLA atum si, alanglitum si bang akhei aphan chojor-et. Karbi alongle pirthe non avedet. Nangchekom-et Karbi alongle, ili non Karbi atum ke, kedo kethak adim, ilitum akesung non nangdobom. Ilitum Karbi akhei non kopi plangpo, ilitum aphrang chechinine. Lasi bang non, oso Karbi akhei, ili ning isi pen, ili ning aklong pen, ili dothak lonang, ili ning isipet pen chesong lonang. Karbi Anglong long live pu pensi neli ke la-ansi pini ke pejut pondet. Kardom.